takulandirani kucheza kwathu kwa padera lero. Ndikulankhula kuchokera kuno ku Balaka. Ndipo kuno tili kuno ndi kwawo kwa Lucius Banda, amene ambiri a inu mukumudziwa ngati mmodzi mwa anthu oyimba kuno ku Malawi, komanso wachitapo ndithu ndale. Ndi amene ndikucheza naye lero mukucheza kwathu kwa padera. Ndakulandira Lucius Banda. Zikomo kwambiri chako. Chifukwa chimene tabwerera kuno ndikuti timvetsetse zambiri zimene zikuchitika mu banja la Banda. Ambiri a inu mwina mukudziwa kuti Paul Banda, amenenso ndi katswiri woyimba nyimbo maka nyimbo zauzimu, akudwala, ndipo pakhala pakutuluka mapempho osiyanasiyana kuti alandire thandizo la ndalama kuti apite kukalandira chithandizo cha kuchipatala ku India. Koma mwina chimene ena simukudziwa ndi chakuti ku banja la Banda kuliso Francis, amene ndi Mchimwene wawo wakulu wa anthu amene timadziwa koyimbawa, ameneyonso tikuyankhula pano akudwala cancer imene kuchipatala amaiti leukemia. Komanso mwina china chimene ena inu simadziwa ndi chakuti Lucius Banda nayenso wakhala akudwala ndithu kwa kanthawi. Takuona ni mukutakataka nthawi ya kampeni pamene Malawi amathamangathamanga kuti tichitenso chisankho chachibwereza pa 20 June 2020. Ndipo chisankho chinachitika, inu mmachita ndithu kumayimba, kumayenda nawo kuchita kampeni, koma zitangochitika kuti chisankho chachitika munangoti ndi mwina Amalawi ena nkumati basi ndi kuti popeza atipula achita amaliza amene ndoti mwina apita akapuma kwina kwake. Moyo wakhala uli otani kuchokera pamene tinachita chisankho chija kufikira pano? Moyo wakhala wovuta. Chipangire ni chisankho. Titamaliza chisankho kanthawi kamene kaja tinakhalabe ndithu tikumathamanga komabe mthupi mwanga ndimangodabwa kuti ndimakhala ndi kufowoka pafupi. Pena kuyenda even 50 meters kuona kuti ndikupanga befu. Puma. Kukwera mastepe panga kapuma. Kwa amene anachita observe nachita gain ndithu weight kwambiri. Ndikukumbukira mutapanga mashapu ya ndamadingo ya kuminda choka ndi kuchola umene anthu makomenda mati mwayimba bwino koma Lucius wanenepa kwambiri. Malaya aphulika. Tona ndi chimimbacho. Mmene mukuti ineyo ndikumayesa zinthu zambirimbiri, ndikuonesani mapicture madaiti, pena kudya mwina kadzira kamozi ndi saladi. Napita ku gym mwakapanga sports for 2 months. Kuona kuti weight mmene ndimapita ku gym kundili 155. 2 months later ndili 160. Mukugena momwe muzitsitsa. Kumagena momotsika. Tupili kuyera kwambiri ngati kuti ndikuyoza ya mapangazi maere saja. Ini sosaziwa kuti chuchitika ndi chani. Andi ndimangogona. Mmene tayambira interview ndiyamba kuozera. Tulo from nowhere. Pamachitika ndithu zinthu zambiri, but ndimangoti mwina ndikunene pako ndiyesese ndiluze weight. Osathandiza ayi. Mmene mazafika ku December nkumene naona kuti zambano kufika nokoyipa. Kenako ndikumamva masound mu chest umu. Ndi January namaliza bwino mashows a December. Ndinaena uzikakamiza chifukwa ndimene timapezera nchere kuti pange basi mashoni malize. Pa 4 January ndimene napita ku chipatala ku Mwaiwathu. Ndikumene no atandicheka mtima mu chifukwa ntenda ya mtima nali akalekale nali ndi BP. Nambira 2012. Kumene mapeza kuti mtima ubola uli bwinoko. BP bolako koma makidine. Ndamene namapangisa zonse zija impsyo. Imeneyo ndimene masigns ake anali ajati maona poyamba kula thupi, makhala peo, kumatopa kwambiri. Ndiye munthawi imeneyoyo ndifotokozera kuti Malawi muno imatha kuchidwa treat koyambirirako, koma the best tukakhala kuti tapita kunjako zimayendako bwino kwambiri. Komabe nalimo kuti sinakonzekere, ndeti nayisabe treatment ya Malawi muno
Mwaiwathu uja anayesera kena kunkutuzapita ndikaye ku nyumba mukaonelere. Nitafika ku nyumba nitakhala ndi mafuna ndipite ku ntchito ndinapita ku Lilongwe. Mwaiwathu munakhala kuthayira bwanji ulendo woyamba? Nakhala 1 week. Wagonekedwa ndithu. Mpaka kwa ICU. Of course chimene sichinasangalatsa nchoti kuna ngobuka no mbiri Lucius wamwalira mwina munaimva. Mbiri tuimaveka ndithu. Anthu aphedwa. Fedeni mafa. Bweze kuti kenda ku hiya mafoni akuti mwafa kodi aya chonde ndidakali moyo. Koma siza chilendo zimaveka ndithu. Zimaveka. Koma iyi inasokoneza chifaida akafika no kumuzi. Nde abale akumuzi anali disturbed. Moti anafika nopoti yankhula kuti sona apa mukadwala mwina mzingo pira kuchipatala kuja makachetechete. Chifukwa zikumati ife kuno ndena mpaka ziche Malawi mpaka anagwa ndithu maziwa. Ila afika mozizimuka kuti chimene sinamvera madwala. Pamene munali ku ICU cha. Nali ku ICU cha. Kulimbana nawo matenda. Moyo kupemphera Ambuye kuti koma osali kuti mwapitiratu. Ndiye nitazakundikiza kudwala ku Lilongwe. Kumene anthu anangonena kuti mlandeni mafoni. Moti anzanga ambiri including even you didn't know kuti I was sick. Silimadziwa ya. Mpaka lero mwina ndi program pamene anthu adziwire kuti the missing in the moja kuti munangoti zi kuti anthu ambiri orena mena mandola ntaluza weta masira kuti ndewapenya diet yabwino ndineleko kana dziwa ndithu ndiye ntakafika ku Lilongwe kuja nakhala ndithu kwesera mutalika kuja 2 weeks. Nthawi imene inazakundika kwambiri inazatiphera abale ambiri COVID ija ine kuti ndili mchipatala mu January. Inabwera second wave ija January February. Throughout that time ine ndili mchipatala. Moti anangondilandalanda mafoni chifukwa the day I was disturbed the most. Wina anandiuza za imfa ya Mtewe wambali mkandawire. Then nadwala no kwambiri that days yazoti mpaka na my doctors had to look after me. Because I was so disturbed, you know, we were so connected in their kulwachi. And then I'm going to asamve china cha wina aliyese. So nakhala mene moja mpaka nano patafika point kuti apa sizili bwino. Mpamene no pa 5 March ananditumiza ku South Africa. Napita ku Hospital. Koma mene nimapita sizinali zabwino. Inali ndithu ambulance njira yonseija kuchita clear mpaka ku airport. Ndinali more of a vegetable. Odi simungachita ina yose pano ukhaya. Itubiri vena paliponse kundigwira ni mangova kuwawa. Moti ndege adachita kukwezera chimashini koma lina lija. Oseso rati kuti muna tiagwiriza kuyenda. Anandika pa wheelchair ndi kunali kula mabouncer. Kundika mu chimashini chijama kwezera akafuna kukweza katundu woti sangate koma kwena kulowa mujeni mukabini amanyamula paka ujeni kacha chonchi kukweza ndithu kuingiliza ndi komolija kena mkungu kankhira kundikankhira basi nkukakhala kudzaso kubotsisa ku South Africa it was the same thing kuchita kunyamula chonchi kutsitsa chonchi to a point chifukwa choti uric acid anali atakwera chifukwa kidney ntchito yake kwenikweni nkukonza michere ya anthu kuti ikhale izilingana. So akakhala kuti iyoyo yachita paki yafa. Michere jemangokhala menga khalire. So michere ine matakagunda kumutu. So sinali nomoyi. Nali munthu jokuti mwina mundi yankhula china ntakuyankha china. Almost ngati timisala pang'ono ndithu. Ifo yoti bongo sukugwira ntchito bwino. Zonse zoyipa zikungopita muthupi. Basi muli disorder. Ndinazinikira 3 days later kuti ndili mchipatala ku South Africa. Atamba ndichita treat kuchosa zimene zija kulinganiza michere ija. Nakhalamo ndithu umene muja 3 weeks. Kenako nkunditulusa kuti akakhaleni kuti kuloji muziyendera. Tikuchite no observe. Another 2 weeks. Pamodzi ngati 5 weeks ndili kumene kucha. Kenako mpena mene kuti apakali pano mutha kubwerera kumuzi. Treatment mukaipeza chipatala chako kuti chako nandichita recommend ku Mwaiwathu kwa Dr. Wilima poti amaziwika ndithu international. Mukamaliza ma weeks 6 mukabwereso tizachite check ndithu komanso china chimene nafunisa kuti ndibwere kunali kuti ndizaona abalewa chifukwa choti
ndili kuja ndimakhala disturbed nkamamva za matenda so amene matenda amene ali kumuziko kumene konso ndikumene tikufuna timve chifukwa pamene tikumva nkhani ya Lucius Banda amene akulongosa kuti wadutsa mu zokhoma zambiri siye khayo pa mtundu wawo palinso anthu ena amene akhudzidwa ndi matenda akuluakulu tikhoza kutero kunena kwake tikhala tikumva zambiri za zimenezo koma nangofuna mwina tidziwe zambiri za matenda amenewa mwanena kuti mwanena zizindikiro zake mene mamvera komanso inu ndi munthu woti ndithu ku sukulu munapitako amakuwuzani kuti impsyo kwenikweni imagwira ntchito yanji kuti anthu amvetsetse kuti akati impsyo sikugwira ntchito kapena kidney failure kidney sikugwira ntchito ndiyoti chimachitika ndi chinthu mwa munthu. Impsyo ndi chiwalo chofunika kwambiri mthupi mwa munthu chifukwa zakudya zonse zimene timadya impsyo ndi imene imachita process zoyenera kusala mthupi ndi zoyenera kuchoka. Tikhoza kutenga chipaso ngati nthochi nkudya zili ndi potassium wambirimbiri. Potassium uja amafunikira mthupi koma ali ndi malire akachuluka kwambiri ndi vuto. Ma vegetables aja ali ndi phosphorus wambirimbiri timamfuna mthupi mwathu akachuluka ndi problem. Nyama timadya yomweyi muli uric acid uja ambiri amati gauti kumatsimphina tikakhala tayidya mowirikiza of course pena kidney nyama lephera ibafika kuti alephera no kuchita no control chifukwa tadyetsa kwambiri nyama ija ndi amangochita no flow ndo jema bizoti wakakhala ma joint wamba kupanga ma crystal kuti tiyende tukulana ndi fupa tumamva ululu wambiri. Ndi ntchito ya kidney ndikuti michere imene ija aizi ichita stabilize kuti uwakwana wasala utayani through mikozo kapena chimbuzi. So iyo ija kakhala kuti yafa ndikuti ndingati pa msewu palibe wa traffic alesangoziyendera moto njinga matraki ngolo ndiye kumangogundana. Komanso beyond that iyo ije mathandiza ku zinthu ngati ma hormones ena kupanga zinthu zina zimene zimathandiza kupanga bone marrow even calcium amene so ndi chiwalo cha central kwambiri ndicho kuti chakhala kuti chafa. Of course it hits on postrate down there as well chimakakhuza so kumeneko ndiye kuti ndi cha central kwambiri. Koma anthu ambiri sitidziwa chisisi cha Mulungu timangoyenda timangodya sitidziwa kuti zakudya tudya zimwina muli tima poison muli michere ina yake yowononga thupi koma impsyo imakhala ikusefa zimenezo. Kuchoka ku South Africa pano muli kuno ku Malawi munangokhudzapo kuti anakuwuzani kuti muzipita kandi achithandizo ku Mwaiwathu chithandizo chimenecho ndimamva kuti amati dialysis. Yes. Tatuzani kuti ndi chani kwenikweni chimachitika ndi chani? So dialysis ndi process imene mabwera nokuti no nangase kidney janyanyala sikugwira ntchito. Ndiye amakulumikiza mapaipi ino madokotala mwa ukadaulo wawo. Amatenga vein ndi artery mozi zimene zikanapita ku kidney kuja m'malo mwake zimalowa m'mashini. Mashini imeneyo ndikuonesa ndi chithunzi. Mashini imeneyo imatenga no magazi aja nkuachita purify nkuchosa zosafunika zija nkuwabwezeretsaso. Ndi makhala process ya 4 hours umaina ukhala uli chigonere pamenepo ndikuti magazi aja azilowa m'menemo azilowa ndi mapaipi ake amachita kuoneka amachita kuonotawo magazi anga anyamuka amba kutuluka akulowa mchimashini chija kuzungulira basi. Ndikuti ndingati kidney ya Banja tingote ndi artificial kidney ya Banja zimene umachitika mkatimo apatutsira panjira apatutsira panjira tsukitsuke zinazo kena kwa awali bwinobwino abwerereso. Yes. Kena kwa akatero amakumangirira bwinobwino kuzoti basi dzipita kukubwerezeresa basi andi ukamalowa umakhala ukulemera mtundu wina ukamachoka umakhala so weight ina itachoka. From that process yongopanga purify magazi zimene tadya masiku atatu amenewa terekeze mmene ndinapita apa ndikulemera 120 ndikama
ndapita ndikapeza kumene ndikulemera 123 24 chifukwa cha zakudya zimene ndadya masiku amenewo. Oho. Ndikamachoka pa chimashini pa ndikapeza kuti sirija yachotsa. Within 4 hours. Within 4 hours yachotsa zimene zija yataya. Ndeni mukumapita ku Mwaiwathu mowirikiza bwanji chifukwa timamva kuti matenda azimakhala milingo siyana ena amainopita mowirikiza kwambiri kapena ena mwina patali. Ngati poyambirira ndicho linga choti mwina tiyese kuthandiza kuti kidney ipepukidwe nsanga anachita recommend kuti ndizidumpha tsiku limodzi nkupita. Okay. Komano kuwerekeza ndi ma resources ndikuthekera munthu oti ndimakhala kubalaka mafuta ndi zina zotero. Komanso kuchipatala kananena kuti kunoko mashini ndochepa sitingathe kuti munthu mmodzi azibwera katatu pa wiki ndiye muzibwera kawiri chifukwa ndi olandirana. Mwina abwere amupange zimenezo ndi kuti pali line atha kubwera. Hayi panopa nthenda iyi yafika point yoyipa kuti ino ma patient akuchuluka komanso ndi imodzi mwa nthenda zimene mbuyo mu sitimayang'anirako kwenikweni. Timango ndiye sambiri tinamva chifukwa kuzera kwa malemu a VP. Yes. Ndi amene anamveka nayo kwambiri. Yes. Koma anthu ambiri akumayidwala andi ndikufuna kuyamba ndithu kupereka awareness kuti pakhale chikonzero china chake chifukwa ndikuganiza kuti sangamangokhala anthu antawuni okha amene akudwala nkupayira Mwaiwathu kucha. Kuli anthu amene kumudzi amangoidwala nkungozimwalirira osadziwa kuti nthenda ina. Chifukwa mmene mukuneneramo ngati inu mukumapita mowirikiza chimwina katatu pa sabata tingoyerekeza kuti munthu alibe kuthekera kuti apite akalandire thandizo chimenecho ndiye kuti zidzadzana mthupimo ndime mukulongosoleramo basi munthu ukhoza kuti ndivuto andiso amalipirisa ukapitako ndalama zake zochenjera ndithu. salary ya munthu. Kulilongwe nava kuti mesa munali ulongo bwanji osamalandira chithandizo kuchokera ku Kamuzu Central Hospital kulilongwe. Nditapanga kafukufuku nthawi imeneyoyo kulilongwe kuzimayenda komabe standard imene adachita recommend chipatala chimene nalicho anandiuza kuti bakapita kai ku Mwaiwathu. Kulilongweko ziwiri zitatu zikakonzeka muzachita no switch to kulilongwe. That's why ulontapita ku ntchito mkwalongosola anandimvetsetsa kuti abwino ntchito yanu mutogwira ntchito pa phone visual malinga ndi masiku ano nde khaliyani kai kubalaka mu period imeneyi mpaka mubwerere ku review. Mukamabwera uko ndi muzafika ku ntchito. Munakamba zoti nthawi imeneyo munagena weight kwambiri. Pano kuona ndi munthu akuthaona kuti khanga lero munthu thupira chokako tu apa. Ndaonda kwambiri. Ndaonda kwambiri kwa amene amachita observe. Kuchenjera pamene napanga sindikuvala zovala zakalezo. Muone ngati wavala gown. Pamene ndingayalukire. Muone ngati thumba la chingaya. Ngati kamba. Kulowa mochonyi. Koma even top yomwe amene anayiona nthawi ija ndinkaimba na madingo atakuona kuti inalita kungika. Inakhuta ndithu. Inakhuta. Muza makejiza ngati. Mmene ndinkalowa mchipatala kuti ndikulemera 160 kgs. Koma panopa ndili pa range ya 120 ndaluza 40 kilos. 40 kilos chazokuti size nthawi imeneyi ndimavala 4 extra large kapena 5 extra large. Pano ndikuvala 2 extra large. Ndithu. Tsopano kuluza kumene kuku ndi kwa mafizo komwe kucha kapena matenda awo kufika pa chapoli tsopano zinthu zikungosokonekera. Chimene imapanga kidney chimene kudwala kwake kwa kidney umakhala ndi nseru kwambiri. Umakhala ndi nseru kwambiri. Sumamva thupi kuphwanya kapena chani. Komano umangokhala ndi nseru nkama mundithu mavuta kuti utani udye. Ndiye ndikale ndimavutika nkakhala kuti ndadwala malungo kuti ndidye. Appetite imathawa. Ndifo nthawi yayitali ndimapezeka kuti ndipungodya pang'ono. Ngodya pang'ono. Ziya zokuti amavutika nane kuti ndidye pena kumandowerengera kumawerengera ndadya pamufolo ndakhuta. Ndiye chifu chinapanga shrunk. Pena ndimakonda kudya ice blocks. Ndi amene ndimatha kudya ndithu nkukagona. Ma ice blocks. Madzi enieni ouma. Ngokukuta basi. Matafuna basi psychologically nkumazozo ti inde ndadya chimbali chonse chichi ndakuta. Kukagona.
kudya no kwenikweni ndazamba posachedwa pompa ndi chimene ndochinapangano kuti no ndiluze weight kwambiri komanso apapa ndi dialysis tikumaluzabe weight because chimathandiza kuti uluzeso weight. Moyo wanu panopo tsopano ndi wotani popeza muone kuti mwina mwadzitole yako ndithu mwanena kuti mwadutsa muzambiri kugonekedwa ku Mwaiwathu, kugonekedwa ku Central, kunyamulidwa kupita ku South Africa kwakhala uchako almost a month and a week nkubweranso kuno koma pano tikutha ndithu kucheza bwinobwino kuseka bwinobwino moyo wake kumakhala utani ndi woti mwabwereramo ndithu kuti mukhoza kuchita zinthu ngati kale kapena mudakaunikirabe magawo ena ndi ena za moyo wanu? Sindingatheretu kupanga zinthu ngati kale koma tinatira ting'ono timene tosasowa kuti ndi zigunyuze kwambiri nditha kupanga. Chibadwa changa sindimafuna anthu akhale nkumanimvera chisoni kapena kukhala chipsinjo ndiye ndimayenabe kuzilimbikirabe pandekha andi posachedwa ndithu ndizakhala ndi show mwina in 2 months time ndizakaonekera show ina yake nzakayimba. Ichichi sikuti ukamayendera dialysis ndiye kuti ndiwe patient zili ngati mmene amatokhalira munthu wokuti mwina amasowa kukachekesa maso ake pafupi koma sikuti umasiya china chilichonse. Nditha kugwira ntchito sindili mu state yoyipirato ayi. Lucius Banda mwina tikhoza kuphunzira nawo kudzera kwa inu pa zimene mwadutsamo munthu amene akudwala matenda a impsyo ndipo akumulangiza kuti ayisetse kuti mwina apange control zimene zikulowa m'thupi mwake amakulangiza kuti muzichita chani amakuwuza kuti muzikhala moyo wotani? Ndi moyo wovuta kwambiri kumbali sungachita zinthu ngati mmene mwachitira kale iya nzosiyana natu chifukwa pali zambiri zimene umasiya kudya ndi kumwa. Paline pano ndithu sindingamwe drink ina iliyonse kupatuka madzi kapena Sprite kapena juice wa apple. Zipaso zili zonse manachesi zichani sindingadye pokhapokha apple. Olo ndimu kuti mwina ndayisowa ndimu ina ayi kulibe zimene ka orange ndingofinyirako pang'ono kumuzi kuno ndi ma oranges ndi manatsa ndi mwanali range tu kwa ayi ndithu chaka chinocho ndimangwayang'ana anyamata ntchito ananga akudya zakudya zochita owerengera kuti chakuti ndi chakuti ndi chakuti basi. Yes ndiwo zimene ngati ndifuna ndidye ndioka za masamba chifa mmene muja muli phosphorus wambiri azidule lero azinyike azaphike mawa alimenta jero kusungunulako kuchosamo phosphorus mafruits mapoza nchire aja zimene ndikakonda kudya kuti muli creatine wambirimbiri usaje nyama nde forget it somba kapena nkhuku basi white meat. Never is a white meat. For red meat is not kandover kuti red meat imene jari imene ya ukali kwambiri danger ndithu. Pali zambiri even wakhakuti unkakonda derunde nde forget it kutalitali. Olo katambula kamodzi kuti ayi ndikucheza ndanzanga pano ndasangalala. Olo waini wala anandikandira ndimakonda kumbusha anandikuti olo kumbusha ayi. Hoti drink basi ndi madzi onso ali uli ndi malita zokumwa pa tsiku ngati nesi tingapitirire kumwa 1 liter pa tsiku and 1 liter ichidukava chilichonse cha madzi kaya nsuzi kaya chani chilichonse chikhale mu 1 liter kosachita kuti kumwa basi mpaka na mimba ndende ayi ndithu. Amene ndi Lucius Banda akuti pano ndikhoza kuuzani koma pakati apa sindimafuna kuti ndiziauza anthu chifukwa mafoni anthu ndiye pano zili bwanji kumeneko koma nkhani yakulu ndi yakuti Lucius Banda wakhala akudwala ndithu kwa miyezi yochulukapo kungambira mwina January 2021 kufika mmene kuyankhula pano moyo wake wakhala ndithu ovutika chifukwa cha vuto la impsyo kapena kuti kidney
imene ikuoneka kuti inafoka kuti inangofoka kapena inaferatu. Madokta ndi amene akatiuze novanova chenicheni chabwino komano tipangona masainzi ndi choyekana tipasa kapiriodi akaka koma ndi faith yonse kuti mwina inangofoka iyamba kugwira ntchito kuti mwina ikhoza kudzuka kwa munthu amakhala ndi impsyo ziwiri kusenza kuti ndikuti inayo ikuyeserabe kuthandiza. Nthawi zambiri pakha kuti pali vuto zimavutika nthawi imodzi ziwiri koma ndithu zimakhala ziwiri andi zimatha kugwira ntchito payokha nchifukwa chake munthu wina akhoza kukupasa yake iyeso nkukhala bwinobwino. Pamene afuna kuti tiunikiranenso mwina tisanayambe kumva za matenda amene akhudzanso abale anu ena ngati Paul ndi Francis ena timamva kuti ayi apita akayikidwa impsyo ina amati kidney transplant. Inuyo sizinafike pamenepo yayi kapena kuchipatala sanalangiza choncho. Ayi apapa akakandipasana observation akandicheka apapa verdict chigamulo chenicheni kumene chikabwere nokuti amene lili yanyanyala ndithu funa ni mbale amene angathe kupasana komanso masankha wekha kuti ndifunafuna mbale akandigayira olo ndidalira zomwezi komabe izizibe ndizokuti zili ndikanthawi kake koma ya transplant ije makhala ndithu ndikalonga life span. Musalalikire foposedwa patufuna tsopano timve zambiri zokhudzana ndi Paul Banda amene ndikuphera kuti ena inu mwina nkhani yakenso mukuyidziwa. Tili kuno ndi kubalaka ndipo tili kunyumba kwawo kwa Lucius Banda amene ambiri inu mukumudziwa kuti ndi katswiri woyimba nyimbo kuno ku Malawi komanso wachitapo ndithu ndale tikuyankhula pano wakhala akudwala matenda a impsyo koma nkhani yabwino ndiye kuti wadzitolera ndithu tikutha kucheza naye akutilongosolera za matenda ake koma akunena kuti sanafike ndithu ponena kuti akhoza kuti ayi matenda aja andichokeratu matenda adakalipo ndithu ndipo tikuyankhula pano akadandi achithandizo ku Blantyre ku Mwaiwathu. Takhani pomwepo. Sipanapite nthawi titamva kufuula kuchokera kubalaka kunena kuti Paul Banda sali bwino. Amalawi ambiri anadzidzimuka ndi nkhani imeneyi chifukwa Paul Banda kupatulapo nyimbo zake zambiri zimene wayimba koma saonekaoneka kugulu ndiye akasowa choncho anthu amangoti apa cha Paul Banda ndi choncho koma anthu samaganiza kuti akhoza kukhala kuti akudwala koma amalawi ambiri anauzidwa kunena kuti Paul Banda akudwala matenda a impsyo ndipo akuyenera kuti akalandire chithandizo kuchokera ku dziko la India. Munthu kuti apite ku India kukalandira thandizo zimafunika ndalama zambiri moti akawerengetsera zimaoneka kuti pafunika ndalama zosachepera 30 million Malawi kwacha. Tatuzani zambiri a Lucius Banda za mchimwene wanu Paul Banda poyamba kuti paja wakulu ndi ndani? Wakulu ndi Paul. Amene aje ndi wakulu kwambiri. Koma matupi amakhanga mmakokana. Ndipo tuzimasekesa chifukwa ine ndi pachizungu amati kid brother. Kid brother. Si brother ya. Ayi. Ka brother kakang'ono. Inde. Pali difference ya 7 years. Wakutali ndithu. Kutali kachokoti anandilera. Pakati pali anthu awiri. Oyamba timangoti anabanda achiwe mwali Regina adatisiya. Wachiwiri ake pali Francis kana kongoza badwa iji. Koma kuti ayikepo apa ndi Lucius apa ndakhomana ngati kuti amene timakhala ngati opondana pena so ngati ma twin andi zimene zimatichitikira zimakhala ngati za ma twins muone kuti even matenda amene tikudwala matenda ndendende chilichonse chimakhala ngati anthu oti ndi ma twins. Koma timve kuchokera kwa inu nkhani ya Paul Banda tatuzani kuti zinthu zili bwanji ndi Paul Banda. Ineyo ndi monse mene ndi madwala chimene amandilandira mafoni nchoti ndisamve mmene pokalili chifukwa zimene zimachitika ndimadziwa kuti po akuvutika nthenda ya mtima ndi BP ndiye sindimafuna amve za ine chifukwa zinkweza mtima inenso ndikamva zapo tsiku limenelo sindimakhala bwino ndiye anasankha kuti atibisire information komano ndi ntamba nopeza bwino ku South Africa nkumene amandiuza kuti komatu achimwene sali bwino sali bwino matenda aja akupitilira chifukwa anali akumadwala mbuyomu
tengera ku chipatala ali ndi nzawo amene ndi doctor komanso ndi DC ndi amathandiza mwapadera so nthawi zambiri timadziwa kuti ali ndi vuto ili sugar ndi high blood pressure amachitwa treat ndi mankhwala osiyanasiyana koma zikuoneka ngati mankhwala aja kuamwa nthawi yayitali ponakhala ndi effect pa kidney yawo so nkhani ya kidney ndadzayidziwa ine nitabwerako ku South Africa nkumva kuti achimwene anonso makidney sali bwino komabe panali kachembezo kuti mwina si vuto lalikulu kwambiri ndi anayesa tizipatala muno kachipatala kena kumene mabwera verdict kuti sali bwino nawonso akufunika treatment ndithu kunja so far ku India zikumakhala ngati zophwekerapo chifukwa nkhani ya transplant chimene chimavuta nchoti umpeze m'bale wozipereka kuti akupase kidney kwathu kuno ku Malawi malingana ndi zikhulupiriro pamene ku India kuja umatha kuchita akwaya konkuja kidney chifukwa maiko anzathu aja ali ndi ma donors ama organs kodi ziwalo zisizimatengera kuti mwina mukhale kuti ayi magezi anu ndi oyanjana kapena ndi wakuntundu wanu kapena mwenye uyu ndi wakuda uyu ndi chani mungofanana ma tissues basi oti mukhozo ndipasa yanu ine nkumakhala moyo tikayanjana ma blood and tissues zimene amayeza madokotala posatengera mtundu wa munthu posatengera mtundu uyu ndi tina dokotala anachita recommend kuti koma kumeneko zimatha kupezeka ndithu pali maiko ngati ku America ku UK amakhala ndi ma donors a ma organs so ngati ku India matha kupeza ndithu ikana akwaya kuyikira basi nkumakhala that's why ino dokotala anachita recommend tinakhala pasi anyamata anandipeza Charles Neta ndi anyamata ena kuti timaganiza kuti tichite raise mafunds athandize Sir Paul kwa ine ndinene mosabisa china ndikulira chifukwa ndathandizidwa kale ndi boma ndimachita manyazi kuti ndipiteso kuti pali abale anga ena awirinso tikhala ngati kuti tutenge advantage nkumene nalola anthu akuti atiyeni munjira zina ndi zina tifunefune thandizo kuti tithandize kwa ena otiona anthufe amayembekezera zazikulu kwambiri kuti Lucius ndi billionaire ali ndalama zambiri angompatsako Mchimwene wake koma if your life yathu has been a humble life the little that chochepa chimene Mulungu akhala kuti pasa takati kuthandiza anthu ena komanso tili ndi bumba ikulu kwambiri umodzi imene madalira ifeyo nchifukwa yake moyo wathu makhala chapompacha komanso mazuwa kuno kwathu ku Malawi nthawi yayitali ena feta khatili ku opposition ndiye moyo wake ndikukutika omwe lero kakhala ku opposition customer nkulu amene ndi boma supangana business so for 19 years we have not been able to do business with government basi ndio tumango panga kuti ma show hapo show hand to mouth kapezeka basi kugawa zina kujera mawaso choncho basi koma posafuna kusangalasa satana basi ambuye akatidalisa ina kuti tithandiza kukoyendera kagale moto kabwino anthu ngati ali ndalama amene koma you can see my humble home life yathu ndi yomweyo chabwino ndithudi po akulandira chithandizo yota ndikuyankhula pano chifukwa inuyo ndizoti tikutha kucheza bwinobwino chonchi titati tipiteko po tikatha kukhala naye pasi nkucheza naye bwinobwino panopa wayamba kulandira chithandizo amalawi angapo atathandiza kuzera mu fundraising ija tinaona kuti ku India kuli covid pano sangathe kupita ku South Africa sitingakwanise chifukwa kumadula kwambiri posatira kamene amalawi atolera kamene akuyendesa ndasineta panabwera nzeru kuti awa ndi matenda tisangolekerera kuti tofuna kupita tidzapite kumene akuti tipiteko tichite chimene tingakwanise padakali pano tiyesere nde nawonso abwera ku Mwaiwathu ayambapo ndithu process ngati yanga yomweyi ya dialysis ayamba kuwathandiza mokuti mwina kusogoleka zapeza kathandizo linalo ndi athana kupita uko koma for the time being chifukwa dialysis imakhala yodikirira kuti
upeze mwayi wa transplant. Komano kumangokhala kumakhala kovuta chifukwa amapanga nseru kwambiri, kudyako kumavuta, mapazi atupa kwambiri, kuyenda kovutikira. Komano with process yomachosa toxins awa hayi ndithu akumachezeka, amatheka kuyankhulika. Pamene patinene kuti tsogolo la Sir Paul likuoneka bwanji, chifukwa amene mukuneneramo kuti adokotala anapanga recommend ndithu kunena kuti amene wakuyenera kuti apite akalandire kidney kapena impsyo ina. Komano tikudziwa tonse kuti ku India zinthu sizili bwino, tikuyankhula pano muliri wa COVID-19 wavuta kwambiri kumeneko. Tinene kuti zimene tikuchita kunozi moyo wawo kuonetsa kuti ukupanga respond kapena ndizoti adakali mu stage yonena kuti tiyesetsedwe kuti apite akalandire chithandizo kunja. Izizi olo zitapanga respond, khaleni permanent solution ni transplant. Chifukwa kunena mosabisa process ya dialysis ili ndi zaka zake ukupanga. Ni ma foreign bodies ibawo. Ndithu imafika point ibe kuti unayenera kupanga transplant. Mwina kwapo kumudisa anthu singero lino liyayi ulinti zaka mwakuti hayi komabe timatha kuona kuti awadapanga dialysis adakhala how long, ndi kumaona kuti chinthu chitu chili nkalimiti pene chimazatopera. Pamene transplant ija ndithu makhala ngati ndithu akupasa moyo ndithu. Akudwalira ku nyumba kapena nawonso wagoneka ku chipatala komweko Sir Paul? Hayi, condition ikafika pa dialysis umakhala kwanu, umangoyendera ku chipatalako. Komano challenge imene tinayo ndiyo kuti nangasi being munthu kuti kuimbabe kunali kwapo ndi apo, and virus and everything. Dialysis every session imene upite imakhala ndithu ndikamtengo kake plus transportation. So wale yathu ndiyo kuti ma resources amene anatotoledwa apa akachita deplete kodi adzaenda bwanji kupita pa zero. Chifukwa sitinga challenge kuti tingakhalepo nthawi zonse ndi kuthekera kopita. Ndiye solution yoyo ndi imene ndithu yofunika, koma chikhope changa choti mwina myezi yochepa mwina kuchita kiliye ku India kuja kuti zitha kuchitika. Kani ya Sir Paul Banda ndi imeneyo. Takhani pomwepo ifua pano tsopano tikufuna timvenso za mmodzi mwa abale awo a Lucius Banda amene ndi Francis Banda. Mene malongosola munati ayi Sir Paul Banda ndi wankulu ndithu, ineyo ndili kumusi 7 year difference, kwa pakatipa pali Francis Banda. Yes. Si woyimba ali koma amene. Ayi, Francis amakhala kumudzi. Amakhala kumudzi. Ndi very reserved. Mwina nthawi inake anthu ena anaona pa Facebook sikuti na video kena. Tima amangobwera ku nyumba kuno kucheza, palika chakumwa ndi amasangala kwambiri. Ndi nangodabwa atandifunsa ndili ku South Africa. Kumene siku yake anaitenga phone munthu olakwika. Nkundiuza kuti ano achimwene akulu bolako pang'ono pano kumavuto ndi achimwene ang'ono. Ndiye ndikuti ndaniso. Francis, ndiye Francis wadwala. Akuti yetu akudwala. Bwanji tinapita ku chipatala ali ndi cancer. Ndiye saname. Sikumenera I broke down and cried. Ndinalakwitsa nditoti madam ndamene ndikalipira ngati mmene anakalipira Yobo mkazi wake. Sanafunsa kuti why God? Why? Musamamfunse Mulungu zimene. Musamfunse Mulungu why? Ndimati why me? Chifukwa onsewo ndimatenga ngati ndine amene ndinali nzati othamanga. So zikhala bwanji.
olokili ndi madandaula nambone ni wanganizira apo kapena Francis ndamene akandigaire amene anganithandize tsopano awa down awanso muti cancer siku limenelo saname iyi nalira ngati mwana wang'ono kumene ndimamva kuti cancer ndi akumatupa siziti bwino yayi ndiye mwamwayi anatengera ku Queens kumene madoktaso kumene kwakwathandiza ndithu ma professional doctors omwe amene timatha kumana nawo Mwaiwathu pajama pitaso kumene kucha ndi amene ndithu akwachita advise nkwapasa treatment ya chemotherapy wata anayamba pakali pano chemotherapy koma zonsezo zimaswana kunyamuka kubalaka kuno kukapangidwa kuja nkubwera ndiye ndi chipinjo kumbali ya maendedwe ndi zinazotero. Leukemia ndi sija ya magazi kapena ya magazi kwa bali kaposis sakoma ija imapa ya skin cancer ndiye leukemia ndi ya magazi imene ndi ya magazi ndithu magazi aja mangopeza kuti akuta choncho ena kuti mafika ka uboni maro koma ndiyo sausa kwambiri chimene chikuwachitikira Francis ndi chani kuti mudziwe kuti munthu apa wadwala ndipo akudwala cancer ya magazi kapena kuti leukemia pena kwangu peza atupa maka reaction ino ya mankhwala pena mapeza atupa pena magazi atha ndi akatelo choncho msero ndipo kuti munthu wake ndiwaphe kwambiri sayankhula amene wakhala Francis kwambiri atili ang'ono munkaphe mbuyo mama yankhula pakakha kuti palika chakumwa ndi ayimba nyimbo zake zonse koma apart from that ndi very reserved man koma ndithu tupimo ndithu kuone kuti ayo kuti ka ndi lost weight no is visible ndithu kuonesa kuti sali bwino zakukhuzani bwanji ku banja lanu zimene chifukwa amene mukunenera muzione ngati imene ndi mitu yokha tsopano sindikudziwa ngati paliso achimwene ena kapena achimwali ena kuti tizinena kuti bwanji anthu kunja kuno amadziwa Sir Paul anthu amadziwa Lucius Banda ndi amene anthu amaganiza kuti amene aja mwina ayi ndi wodzichitira ifoti amatakataka koma zikuoneka kuti Sir Paul akudwala ndithu inunso mukudwala Francis iso naye akudwala tatuzani kuti kumbali ya kuthekera kumbali ya thandizo la ndalama kuti mulandire chithandizo zikuyenda bwanji tisaname ndi nyengo zowawisa tizithokoza Mulungu kuti kumbali ya ineyo kuti zachitika tili chonchi tili pakantchito ndisaname ndithokoze mapadera a president kuti sanandumire mtima ndidakali pa ntchito State House ikundisamala koma kupanda chimenecho zikanakhala wesi chifukwa chakundisamala kumene kundisamalako kochepa kena kali kwase out of my savings ndikumathano kuti nditha kuthandiza ndani anzanga ngakhale nzochepa singathe kunena kuti tingapangiza zikulu komano tinene zoona moyo ndovuta ndithu apa munthawi inoyo chifukwa chake tinafika point yo pempha kwa anthu ninene pa chizungu I'm a proud person ordinarily I wouldn't beg now what I ndithana nazo ndeka actually took time kuti committee imene ndichite convince kuti mwati pakana tifike poti tizikavutitsa anthu tikapemphe kwa anthu tate ndiyesetse kuti muna tikoke apa ndi apa kena kuona kuti papa tivomereze matenda atatu mu family nthawi imodzi matenda akeso akuluakulu chonchi akuluakulu okhaokha so attention ya madokota odula kwambiri nkomene nalo vomera kuti atiyeni tipemphe kwanza tifama zati bwaje simatiuza koma zikuoneka kuti ndithu pali chidwi kwambiri chifukwa even on Paul anduna zachikhalidwe akhala kumuchita visit zikuoneka kuti ndithu boma ndilokonzeka kuthandiza ngakhale ndinene mosabisa kuti kwa ine ndekha ndimachita manyazi kuti ndithandizidwa kale ndi boma ndipite komwe konso naturally I am shy to beg by nature ndiye nduna nena kuti yayi Paul also ndi munthu wachani
ndi munthu wa boma umene wachokera nayo music industry amene ndi katundu wa boma amene kwambiri sitingamusiya chonchoyi iwe ukuthandizidwa ngati employee ndi nkhani ina koma uyu ndi national asset yoti yagwira ntchito yachita andi nkhani inali parliament kandi dzulo dzana imene ndithu I think leader of opposition ayankhula komanso anduna zakacha anena kuti ayi tikuyankhula nawo so tili ndi chikhulupiriro kuti zinthu zilongosoka komabe for the time being akumayendera uku mathandizo amene anthu akhala akutumiza ndi amene akuthandiza kwa Malawi akufuna kwabwino komanso mwina ena kaya ndi amabungwe kaya ndi makampani amene angafune kuthandiza mwina to apatsopano sikhaso nkhani ya sapo yokha koma kungoti I think nosenu alesa akufuna thandizo pake angakufikireni bwanji anthu ambiri even kwapoko pali manambala amene kakomiti kaja kana alemba ena akhala kuma ndifikira inepo ndimapezeka pa Facebook ndimacheza ndi anthu ena amabwera ku inbox kwanga pamene paja angapo ndithu akhala kundipasirako ndalama zopita kwapo chimene mangochita ndimangolandira ndalama zija kuzera ku account yanga kumpasapo nkumpasa nambala ya anthu aja iyeyo amayimbira nkuthokoza kuita acknowledge kuti ndalandira tapanga zimenezo ndithu ndi anthu angapo amene sakanatha kufikira ku komiti ija maziwa anthu ena amafuna amve kuti ayankhula kwa munthu family member so ndili uncomfortable ndipereke nambala chifukwa ikarero siokha othandiza papakapo vuta so othandiza okha amene ayimbe kubwera no ena ndimafuna nditakhala woyimba mwayi ndi omwewo big mwayi ndi omwewo nditunda kandi kusakasaka ndifuna kolabo so natingochita kena kake ndawa kuimbira munthu siku limene sunadzuke bwino amene aja amangoveka amangooneka chonchicha koma si munthu wabwino akana kolabo pali nambala zimene mwanenazo mwina anthu ena achidwi tikhoza kuwathandiza kuti amene angafune kuthandiza banja la Banda Lucius Sir Paul komanso Francis amene tiwankhula pano akufunika chithandizo cha kuchipatala kuti mwina akhoza kufikirapo koma ena mwina pali zinthu ziwiri zimene ndafuna kuwunikirapo choyamba kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zimene zili kukhala mu nyengo zowawitsa kwambiri anthu akumati ndalama pamene yagwa akafuna ayione kuti yalowera kuti mwina pamenepo mukhoza kuwunikira komanso mwina ena akhoza kukhala kuti okay ngati akuti akumana ndi athandizo kuchipatala bwanji ife tipange ndondomeko yoti mwina tilipire kuchipatalako kuti mwina nangati ziyo ayi 50,000 ndiyikani mthumba mwanu mukapite koko koma ife atatiuza kuti pangani ndondomeko iyi mulipire what we want is medical attention zinazo minkhwani yoti zilongosola tokha ku nyumbako so poyamba anthu angatsimikize bwanji kuti ndalama imene angakuthandizeni igwiradi ntchito kuti ithandize kumbali ya matenda amene nchifukwa tikuchita recommend kwambiri kuti komiti imeneyi ayikhazikitsa imapanga fundraising ndikagulu muli aseneta muli Dr. Pilingu muli ndizokuti ifeyo tilibe access ndalama zija iwo aja kumangolipira kuchipatala kuja chabwino of course the case yapo ndiyo kuti amasowa transportation ndi zina zotero ndiye akumapanga breakdown at some point ayinaopasiwa iye ndalama kumbali ya ineyo ndinganene kuti kwambiri thandizo limene tingalipeze likhabe lopita kwa Francis ndipo muja ndanenera kuti I thank God kuti chifukwa choti ndili kuntchito andiso ndikale chifukwa choti timakhala tili busy nthawi zonse ine ndili pa mazimu so at least maziwa kuti zimaphwekerako kakhala kuti uli choncho koma ndithu dialysis ija ulendo umodzi ngati sindikulako imagunda umodzi 90,000 ndiye pa wiki kawiri ndi 100,000 and ndi process yopitilira continuous so ena atafuna kuti ine 50 yanga ningopereka ku Mwaiwathuko kuti akamabwera ngolipira 40 account yawo kuti ndifuna ndilipire kumeneko ndiye kuti zikhoza kuthandiza ali ndiolandilidwa ife interest yathu si kasho ndithudi tinaona initiative imene Malawi anapanga kuti mwina anthu oyimba akuno kubalaka ndiye ena amene anali ndi chidwi
abwere adzapange show ngati 1 kupanga fundraise pa show komanso 2 kufalitsa uthenga kuti amalawi adziwe za matenda amene akhudza banja lanu makamaka matenda amene akhudza Sir Paul zinenda bwanji pamene pacha kumene kuja kunatoleredwa ndithu exact amount nsaname kuti ndinganene chifukwa I'm yet to meet chair and amandiimbira Charles Neta yes takhala kuti tufuna kuti tikumane koma chifukwa choti from that time mpamene ayambano kumapitisa apo kuti kuchipatala chifukwa chimene anachita anyamata nena kuti mmene uliliwe ndiye tikupasire responsibility kuti udzitengana iwe ndi achimwene mgalimoto anthu odwala ndiye nonse mmene akwina ndi azikazi anu from nkhwala ndi zina zotero kagalimoto anu simmakwana ndiye asineta azipereka ndithu kwathunthu iwo ndi amene akumatenga Sir Paul ndala mwanga kupita chifukwa timasiyananso nthawi zolowa ine ndimalowa kumamawa lachiwiri kumalowa kumasana session so chifukwa choti ali business zimene zija sanakhale ndi mwayi odanga ndipase breakdown ya what they raised komabe ndi ndalama imene imalotedwayo pali ka distance kakakulu ndikango pamene anabwerera anthu kuti unabwera anthu ka 400 I'm yet to be told the figures because zina zimabwera through member wina kumpamba ndiye they are still akupanga reconcile ndithude pamene tikumaliza kucheza nanu a Lucius Banda pamene mwatiuza za mavuto amene akhudza banja lanu matenda anu ngati Lucius Banda matenda a Sir Paul Banda komanso matenda a Francis Banda pempho lanu ndilotani kwa Malawi akufuna kwabwino ineyo number 1 chimene ndikupempha kwambiri kwa Malawi ndikuti atipempherere chifukwa ndi chikhulupiriro chonse kuti mulungu amene alipo pano ndiye mweyo amene analipo kale ndiye mweyo amene adzakhalepo sasintha aningati mulungu sasintha kalero anatha kuchiza anthu sangalephere kuchiza anthu lero number 1 chimenecho chimene tikupempha kwambiri chachiwiri chimene tikupempha thandizo lochosa ululu umene tikudusira makamaka amene akudusira chimwene anga awiri ndikuwapempha Malawi kuti andithandize kusamalira abale awiri amenewa ndikumachita emphasize point imeneyo chifukwa unali udindo wanga kugwira ntchito imeneyo ndichikhala kuti nanenso sindili ndi vuto ngati limene ndili naloli nyengo ino yokolola imene soya waphulika kwambiri bwezi ndili ndi matuwa ambirimbiri amashows koma tikulephera kuti tingakayimbe mashow aja nkupeza ndalama kuti tisavutise anthu nchifukwa tikupempha kwa anthu akufuna kwabwino mosakakamizidwa mwakufuna kwawo kuti ngati chingakhuze athe kutithandiza kuti tithandizire abale amene akuvutika mu family yathu amene agwira ntchito yotamandika kwambiri maka Sir Paul amene wina aliyense mdziko muno amadziwa kuti ndi munthu amene waphunzitsa kuimba anthu ambiri kuphatikizapo ina amene inenso ndathandiza anthu ambiri kuchokera mu nzeru za iwowo so tsinde lathu lazoyimbayimba Malawi muno atokhala Paul so chingakhale chinthu chomvetsa chisoni kuti timuluze pamene tikanatha kuthandizana nkupulumutsa moyo wake ngati Lucius Banda mudzayimbanso inetu kutiroku ndimamuza rafu kuti Saturday abwere ndijambule nyimbo mwaipeka kale ndapeka nyimbo yabwino kwambiri ya gospel yotamanda Mulungu kuti ndachira chifukwa ine I'm okay. I'll get okay. You have been through a lot. Yes. And the way I've prayed to my God, I'm healed. It was already ndikamapita pa 31. The doctor will tell me that my kidney is working. I will stand up and ndizikapereka testimony kuti ndachira. So ndaimbira nyimbo yothokoza Mulungu chifukwa cha machiritso amenewo. Ndi jambo la Sunday. Ikumati cha nyimbo imene. Ndinu wamphamvu, ndinu oyera, Yehova wakumwamba. Kwina kumuzamvereka. Akutero Lucius Banda. Amene timacheza naye kucheza kwathu kwa padera kuchokera kuno ku Balaka koma kwakukulu tinabwera kuno tidzamveza umoyo wake mmene wakhala ukuyendera
ndiye tikuyankhula kuno ndithu ndi kunyumba kwawo mwina pasipo kumava kuti kamwana kamene kwane ba ifidatana nazo akuti kuno anamaliza akuti Lucius Banda wakhala kuvutika matenda a impsyo kapena kuti kidney kotero kuti wagonekedwa mchipatala ku Banja ku Mwaiwathu ku Kamuzu Central Hospital komanso mpaka nakupita ku South Africa kukalandira chithandizo. Tikuyankhula pano akumapita ku Mwaiwathu kukalandira chithandizo chamati dialysis kuthandiza ndithu kuti mthupi mwake ntchito imene impsyo idamakagwira chizigwira ntchito ndi mashini amene amapangira kumeneko. Ameneyo ndi Lucius Banda. Ndiye pali Sir Paul Banda amene ena mwa inunso mwina mukudziwa anthu amakhala akuchita ndithu ma initiative osiyanasiyana kupanga ma show kuti athandize kupeza ndalama. Sir Paul Banda akudwalanso matenda a impsyo kapena kuti kidney nawonso akufunika chithandizo. Tikuyankhula pano nawonso akuyendera ku chipatala cha Mwaiwathu kukalandira dialysis chithandizo cha dialysis kumeneko. Koma kumenekonso madokotala anawuza kuti matenda amenewa tikuthandizani meti ngatere koma khalekhaleni iniyo mukufunika mutapita ku India kuti mukalandire impsyo ina. Ndipo kupita kumeneko akuti pafunika ndalama yosachepera 30 million Malawi kwacha. Kupatulaponso pali mchimwene wawo Francis Banda amene tikuyankhula pano akuti akudwala matenda a cancer. Cancer imene ndi leukemia, ambiri amangoti cancer ya magazi imene ndi leukemia. Tikuyankhula pano nawonso akulandira thandizo chamati chemotherapy kuti mwina athandize kuti cancer ikhale ndithu pa mulingoti akhoza kupita kukhala moyo wabwino umene munthu amayenera kukhalira. Ndi zimenezo zimene nakutengerani pamene abwera kuno ku Balaka kudzacheza ndi Lucius Banda. Ine ndi Joab Frank Chakaza kufikira nthawi ina ndingoti tsalani bwino.